So, we balio di baka tapu na today wako fu 10 december 2019. En dan ujanya programma Kintaki anga bagili voor presenteren den actualiteiten en natuurlijk giwi denki giwi shi aba de actualiteiten jelolo ainui konde. Ude tapa 99.7 na Vima Radio ik heb ook 20 en dan we doen een programma IB de monde gomiti vera beter gezegd voor wayu gomiti tuyu en een herhaling voor een programma ik tama tapu TV en dat in Associate TV 20.4 dat kan volgen ook toe. Mogelijkheid de voor een reactie trouwens die de me bijanga want to berichtjes die kon ainise. We lezen de man hoe denk je dat je afiti want sama wijze of rob dat je ajouti voor de sama je den feedback zou ik ook toe dus po be vanaf nou natuurlijk charemte de meestal jou bigis ook al ulolo we lukuluku want toe maar unaiki charemte altijd voor lazy Aladdin direct aan je uitzenden, maar die wo meke mooi tenminste na bigia de wang die wabe lazy ding aan je uitzenden is de dat we gebruiken want den toe want toevoeding aan je uitzenden die matte voor die aan de reacties die kon zo een beetje binnen. Ik kan zijn reactie kon mooi alleen bakadina alleen kai doen woko do VMPC. Dus ik kan zijn contact op 8925-148 of ook toe op nummer 8788547. Dat is de toemogelijkheid zijn bij de toe app nummers sang je kan zenden een reactie komen. Ja, dus met dat me op begin app berichten is de ook behandeld zo een beetje Sambetaki na a kadermeeting voor NDP is die vrijdag jongsleden sorry en Obetaki ook toe aba Biggie Boy dus dat is aan zie berichten ja denk ik go hier aba muzikaba zou daar ding fragmenten van die ataki afgelopen vrijdag per agi aan dat die no asabana is auto bouta de af denk je dat die en in 2005 maar we ataki aba wisuma de dus dan Eva de schuldig bevonden dan zo dus begrijp want de reactie kon daarover was maar taki ja zo taki aan hangen en sefi wanya taki a president tegen opdracht ja dus dat in aan maar mening waar reactie aba a pastor taki laat die pastor eerst sterven o dus dat na man taki avolog moet delegi wamang pastor donk dus intussen mi kishaning dat is de me abianing maar ik go aba pastor donk mi begrijp maar ita ni keri dus man como to langa tiani keri awataki avolok mo delegi na o man oei maar is serieus ik verder mesiaso ik denk dat Misikaba een verrader is oké als maar ataki voor zijde me kijk dat dat iemand denk dat hij alles te maken ang akengi movu zat ik in 2005 en zat ik afgelopen vrijdag. Verder Misikaba na Bouta. No, maar Maleisi die zie puntjes ainyang. Oké. Fusaide meke den deurwaarde nice top voor potisama do. Akonde tanga kaba. Dat nou een oplossing zou sukutu. Ja, dat dan toli sa maar ja zo taki inderdaad. Dus dat natori die met taki emang
NDP op zich, nou, de man even zoeken ding, ik ja sangwa in die politieke sfeer, want inderdaad, Boemvoezan deed die ding afvoluku is dwanging, die Equinsha voluku, je danga voluku, dus onder andere, als maar ja, zo haal aantak ja potifu sama do sama die nabios woning nood beter gezegd, dat de man luku aan fasi van voetje in oplossing niet dat die. Maar zeg maar, eski vitaki den e bai kono giden fami. Afzender missie Jan Berta. Oké. Die si potje ne. Nou, fijn, nou fijn. Nou fijn, en wie potine kunnen we altijd lezen, sama. Senja bericht. Verder voel ik ook een van met ik want toe natuurlijk met Otekela, want ik heb een afspraak met een voorzitter voor doe in Bellamang. Want de oppositionele partijen zijn we bij Jenny Simons, voorzitter voor Nationale Assemblée. Dus zometeen wordt ik daarover. Goedendag meester. Asan ben de een soort rouwzitting. Bika achterban noam bribita gerechter lezen 20-jarige baas. Oh nee, het was een kadermeeting. Maar ja, dat kan wel zo toe rouwzitting abede. Nou, dat maar tagi. Arobitaki. Kau luko even wabi wansan ya so ete. Mijn actie, ja, zo die mensen die ze hebben doodgemaakt op 8 december, was dat ook politiek? Ja, dus ja, vraag dus dat hem taki, bijvoorbeeld, nou, een vraag die deze maar die kies jouw occasie voor bestelvragen afgelopen vrijdag. Dus dan heb je een mooie vraag voor de stel ook toe, of dat bij abi te maken aan een politiek doen. Maar goed, hoe tegen een greep uit ding, berichten die kon. Dus je kan nog altijd een bericht sturen. Zijn ik kon giwi aki takia zo tapu 8925148 of 8788547. En dan we behandelen dat hier natuurlijk. Kolom sa snel voor jou bel. Vareka mi mati. Steven Alfaisi voor doe. Dan ben ik heel snel. Is de Biggie Boy ko aan? Ik heb al taki van bekondig aan ja zo ook toe. Maar kon en zie dat die overheid zo lugu bussen denk ik sama be gwanga de egi vervoer ook toe. En als aan be druk mooi, abe druk mooi, jammer genoeg mi af en jou occasie voor be go. Ja. Dus maar abe druk mooi de sama Biggie Boy wan boem welkom. Ze heeft me begrepen dat je een moment zei maar Ecuador ja fugwa ni se baka wan ding sama be jugu ala mai pusu so fugo fene wan foto me kyanga Biggie Boy of fu sekya na fu wan basa. Dus het is abe mooi voor si, maar natuurlijk ja tama je taki abe chaotisch pikis ook hier. Maar kortom mij go erover taki. Heet man van harte welkom baka en je konde. En dat doe me pisi u ga waardering voor afasi van presteer potisana tapak kaita en dat u lobby dati en dat die mag de wan stimulans jaman voor taki na eerstvolgend gevecht sama zago dat hij inderdaad ama kan putte kracht uit awaarderen ja zo en dat ook to kagogi a overwinnen bika nadat hij wan etel givi dat hij inderdaad uanya winnie dus we duimen. En dat hij ook toe vanaf nu af, dat je mag hebben een goede voorbereiding. En ook toe alles aan je mag dit op schema. En ga mag ja kakiti a gezondheid. Dat je mag leven er naartoe. Na eerstvolgend gevecht. Sang au abi. En hoogstwaarschijnlijk kan jij in april kabatayali. Dan amang ode eindja ringbaka. Dus Biggie Boy nogmaals gefeliciteerd. Ja, teking. En meke decide wang gaan Biggie Power giu voor Mangodo aini a model. Dus ulobeng dat vanuit het ministerie voor Handel, Industrie en Toerisme dat de man zet de bus in, dat de man geeft warme welkom ook toe. Aussi minister voor Sport en Jeugdzaken, Lalini Gopal, bij de persoonlijk erbij ook toe voor verwelkom
Biggie Boy. Dus dat hoeven een mooi gebaar en een mooie waardering voor a prestatie die Biggie Boy levert. En aan dat Biggie Boy wang, abi omenta atleten of sporters, beter gezegd, die doen boem ook toe. En dat altijd boem voor ik die wang boem welkom dat ding 4 taki je inderdaad ding sama voor mij waardeer me voor a fasi van go presteren want te de guado seconde je na go tap de eigen maar de go eining voor a konde sanang dus dan ai mooi voor we zo dat die ook toe ik heb van piki dan is de wan bi fi wakago miti missie Jennifer Gerlings Simons en een voorzitter voor de Nationale Assemblée voor wie. Dat de oppositionele partijen, dat metaki aba DOE, metaki aba VHP, metaki aba NPS, metaki aba PL Percaya Luhur, metaki aba ABOP, en mi denki palu zevi jai. Dus dat de mensen nou bivigogi na voorzitter van Nationale Assemblée. Peret tagi voorzitter wani wan fractieleiders overleg. Overleg voor de fractieleiders. Futaki abana vonnis voor na persoon die na president Jakti. Masa Desiree Delano Boutes. Ik heb al dan ama kisi 20 reali stafu fu en ana aini aki voor de 15 sana man aini 1982 e fu de precies 8 december. Dus dat de man senga bivi go taki de wan taki anga voorzitter kengi paki se ange fa yo du so ansani bika den no lobby atoli taki a persoon die dona's toe voor president dat je man de veroordeelt want Jakti voor president nou belangrijk Jakti nou Jakti die moet denken een voorbeeld daar sama jo go we Jakti de toe amumang de eigen voorbeeld de toe I begrijp amemang soitagi awasama die abi lobby jakone na wasama die holien a de regels voor na konde na wasama die chayen se via wan letifasi na wasama die give voorbeeld a yon kuwang die musolugu taki de holiday warga anga de normen a hei dus maar niet disi de oppositiepartijen vinden taki dat die nog ja geval mo dus de wan kengi paki se taki anga voorzitter fa de odu apisitolia nu een persoon die wij naar Jakti voor president de veroordeel. Hoe je massa bouwde ze die deke president die de veroordeelt omele isi kaba taki amang nai pakise nai denki niet eens over saka komoto na asu tuude. Dus uno sabi fa atole wakaba natuurlijk mi taki mi bel anga wan voor den leiders voor de oppositiepartijen en dat in een massa weet hij Steven Alfaisi dan no taka een manko je fini voor de mazevi sana toli precies meke die chai den takire moski via bivi en sa de verwacht sa de odu. Dus dat was je van man. Ja, man bij afspraak no ode. Om 4 minuten voor 1:30. Is dat eigenlijk. Alfa is ja druk man jong. We proberen baka voor bij mij sabi kan een minuut zijn nummer boom. Oké.
kan je later even naar ruimte toe. Je bel aan MC Vuren. Oh, maar wenk me ja 3 minuten. Hij je bel zo meteen aan MC Vuren. Want ik begrijp de maupai eerste monja track drip. En dat dan wat mijlpaal en hoe sap dat ik bonvoebus konde boy. Ganja muziek gebeuren. En MC Vuren nou een manje holing bezig aan entertainment gebeuren. Dus kan je ook checken aan MC Vuren voor jou meer informatie daarover. Oh, Luku, if dat je lukt. Maar eerst allereerst, we bellen aan Alfaisi. Voor je. Hoe zat dat je buiten parlementaire partijen? Ik DA91 en SPA. De man eist een aftreding voor naar president. Zeker een Acacia op ding veroordelen persoon Bouterse. Die is dood op stoel voor president. Dus DA91, de man actie naar Nationale Assemblée voor Solugu ook toe. Die taki na president moet af. Natuurlijk Choluku van a verdeling de Nationale Assemblée. Dat je taki theoretisch is dat niet verwachtbaar. Zeker de reacties die we hier komen tot naar politieke partij NDP die de gaan politieke partij die de vertegenwoordigt in je Nationale Assemblée. Dus dan jij verwacht taki je vindt dat die ik van de partij eis. We gaan uiteindelijk naar een Nationale Assemblée in haar geheel aan een meerderheid, ik denk 2/3 meerderheid de man kiezen voor pool naar een president eventueel. Dus dan dat je moet zitten, maar belangrijk de man actie SPA CV taki naar president Musa kan je ook. Dat je de 91 tama taki boy gil mekere maar de olie de mofuye de maar sama. Maar ja, die mannen zijn ja politieke partijen. Hoe dan ook. Dus de man ade denki de gi. Dus ik denk dat die mag de een probleem isabi. Dus we lukken dat die precies van Aukong en je praktijk over. Maar belangrijk de man die de denki aan de en de man roept Nationale Assemblée op voor onderneem actie. En dan ja verlengde deken van Biki dan de oppositionele partijen dat de man actie naar voorzitter Kaba voor Sidon Taki Kengi Pagise aba eventueel Sande Odu aini a kwestie ja so voor taki hoe poa president o action was kan ook of hoe vi kan blauw zo. Maar ik van tagi daarnet nataki zeker mina bia gevoel dat je a politieke partij NDP o werken mee voor Solugu gina afzetting voor president Bouterse in deze. Maar dat moeten we nog zien. Zeker de komende dagen voor Olukuva Saniaso o ontwikkeling CV Gomo Fawe. Steven Alfaisi de live aini Kintaki na sosie Radio Fai Guangai. We meke mo itigado we piu ife fi me bali wa udi ma ook to de aliki ma me bali wa udi. Ale kai anasani. Apishi fundizia wo ko peji dan ko taki dan na kai. Ma misitaki ya kunshi feshi. Dus agea wandu asani. Mana apikalen udeto of na galente ankoli mijn fusta san de mooi. Galente disi na apikalen to. Galente na tenfu nei unitenso na den tende na galente. Ja, oké. Hoewel, omdat u begrijpt dat je de oppositionele partijen, de fractieleiders actie, want fractieleider overleg
en je nationale assemblee voor abawa voor de recentste ontwikkeling en we konden vonnis die spreekt uit tegen een persoon Bouterse die de president voor wie konden van atoli de sidon precies naartoe taki onder andere doe jij ook toe aan dit oppositionele partij die acties zo'n gesprek. Let ik even taki doe ze vijani actie a voorzitter voor een vergadering wat overleg want taki makan na apiside dus let ik even kaya la denta oppositiepartij die jij in parlement zo se je ook doe jij actie. Sai de reactie mi denk taki efu ya biwan president ko dat hij de man van Condé amo he man de man takia eerste burger van Condé de man a Condé kultu baka naki staff gen taki taki bidende taki senten taki Tina Fevi sama December mode 8 December mode asabia ini aja ini agi opdracht voor den sama de voor den kieding omdat den de co-op tegen voor democratie voor daigo bakana democratie dan tafa de taki iweke parlement die regering abi fuller van te worden afda abi fukai taki wapoi beke na wansani pasa ainya Condé da u fawa na u sidon fa u futu sidon taki na wansani pasa asande ko taki ya bifu chain kwa king foshi taki sana sani di pasa ya so fawo go mo fawe omdat dat wan taki dan ko taki regering ainya sam formasi dia mangka abiwang staff ma wansama di rechter voor oordeel ke you president van Condé. Dus asande anayoko. Je begrijpt toch? Dus anayoko. Dus met je dan pakken die pakse dat je vrouwen gewoon vrouwen aan je piscitori. Maar pe wantje asania go precies. Wani tanki uiteindelijk a president mu sakain woko. Koutaki kapa sa de teluku a mama weti. Fusana nga grondwet dawan fu den belangrijk sani sa de takia ini takiwan sama di etong diwani tong president of wan sama diwani tong lid van nationale assemblee ya mu duwan sani di de contra amama weti toch en wan sani di de contra amama weti na taki wan sani di leti aini weti de tanga holi bakaji nataki al sama nawa sama di sama libi dus yamuki sama na sosofasi datuan taki efuna verdedig se tuan sama ilong kof duan sanya ngai ni verdedig ni asama de ongo kufasi tawan ta toli wetaki ma de sama di asama libi sama libi yamang teken fusoso wa ishe fusoso en wabi fu bescherming en wasama di dua sande ko taki dai na kwa ni American foto wan president of one day na let na pisige dat wan taka tegen veroordeel ikutu baka leisi staff gida ya pe abia fengsi ganya sana sama leisi. Okay, maar no kaba usabi usie van a politieke partij NDP denki bika ana umakiliki gide oppositiepartijen voor actie president of voor nemen een standpunt in die moet leidt tot a sakafu en woko toch? Bika a partij ving abimos toe en fafasi van de taki anaiso ya ke de woko mee daar aan toch? Kau taki usabi sampasanya abakating den di pasataki den sanya so seika chai gwa ini a pasichai wakainya pasifu a koalisia so dati wantaki de a referendum de aso da if de wandu wansani dan teden poti de taki aso wansan de wandu dan nawasama de futapu den ma ook teden taki de wan ya wani du wansani da sama defu chai den kona page fu den wasan de dus ko taki vi hope ke oppositie partij taki den fustang yal alesia so taki na wasan di
ahi konde sana mama sana ai raka tatuan taki ai tref ahi mama kosana konde tatuan taki fata konde fahi gon tapueshi because de taki de janga wang proses bisnis tatuan taki de ondo sukwete sana ande manoro na ondo suku mode ondo sukute defende kada taki na ijaini yabia sabi ani ya opdracht anawasan dia sabi ani dus dan gango tapu se lukuta kita kimaga fawang edemang fuang konde kang dewasa masale si staff ma usataki na ogoso entry ma we hope taki a dena a coalition fusta pisitolide and the taki ko alafashi dan ya poi vertegenwoordiger sana mo dai saka na piside dus we hope taki den king verstang den consensie je ti na piside taki den te kwambos taki us for het eerst hoe sa pikanai fa fosilisi e posisi taki asanga na eko. Oké, u zat aquí rond de Nationale Assemblée. De want tijdje stil qua openbare vergaderingen. We begrijpen dat je niet de commissies aan deze doen. Maar om een kans je gent taki voorzitter Jenny Simons o fenen van Odufu abi a overleg ja zo aan de fracties. Nee, ik kan taki ook niet voor bepaalde sama ik kan taki dia bun bepaalde bun dat ik abi futaki apisi ook toe. Wasama Jenny Simons niet abi saya volgens in geschiedenis aan afgelopen periode ja de voorzitter ja zo. Dan te bepaalde sanete dat alle faciliteiten dat jij met een moeite incident partij samen altijd naar de inzang ai pube fuwaka bepaalde waka te publico abia idee taki ik voorzitter daar anai trekpartij toch dus wie denk je taki au kan je au gaselen na idee die kan condemn daar go ma south abos like de te dat ja wahita wanataki cha abia okasi fu abia vergadering ataki makandi ya so angai kutu akuto su agang kuto su dati jo de insanga aksi den opposisi aksi ataki fa wahifu meja president satabikana wo koso nataki jo go akota nga pisige ma fu vergadering feri ja zeker dat je de een probleem en daarvoor de een probleem. Advocaat voor veroordeelde Bouterse die de president dan ateken verzet aan. Ik denk dat hij op een belangrijke rol in een eventuele beslissing voor een nationale assemblee voor Wanisaka president eventueel. Wapo taki sanya feshi want ko taki taki bepaalde sanya feshi dat want taki je poti tolia ini de mana dan aye soita apasi di demo waka ma ude sa asa afkati taki uye en satu want ta sama want to tapos fa parte to die meke wan no gande fa a coalitie taki uye outu dan situația sande de nou fica baka pentru taki a president ogwaini verzet of agwaini ateten verzet aan dat land taki de gelegenheid voor jij in hoger beroep ook toe en toen jij in hoger beroep dat land taki die mosula kapisi de eta den aliki makaba teken verzet dat land taki baka 14 days if you have a teken dan ko dat ja stafu di bakutu bakalisi dan ai bigin woko het yang taki dai ngo kocha staff ma te dugati dan a hoger beroep egikan si bigin taki saide ya de insanga staff di kutu bakalisi de dan de checken kwete walisi na de se si kutu bakade mo mata kutu baka ogo chaka afande to walisi liku taki efaswa de PF den sandi chai kwa feside ko dus wie denk je taki jo meke den kan meke gebruik zien aan die den wan poi taki afesi maar al de wan voordelig kan ja a persoon buiten voor meke gebruik van alle die ja die na feside
Ook toe wang toli was taki duwe je al geruime tijd en zeker ook toe tapu a podium na NDP centrum dat die een politiek proces va doe en eventueel ding overige oppositionele partners is een politiek proces inderdaad. Mi kan taki fu gitu mi ye den tawa o taki den se fi giden ya fende taki awan politik toli sai de kom taki gitu mi apoy taki gitawa mi pe sama dede pe me sama ki dos na ko den dede aungo kunen den dede na sama di go puwa josu ki libi sama na meti na fefe to da iki den sama dede den sama ki sama gi opdracht fu ki den dan no ala fasi den pu fu tapu a already fasi fu ondo su kwa toli de fu chai den staff manko den sama di no kisi staff fu kota ki okay aso men staff ala fasi den pu fu tapu a toli de asan de fai kan kayen politiki ya poi kayen politiki na asan di na apa mansion de kisi donc apa mansion na staff di den go su kuna da timu kisi waran po if you do one politiki man dan ala you te do we ta chatoli de da ikan gebruiken dat na politik DP of omdat dia president ma sana na fasiwang dia san demiti o menta PSP kota ki fesiman president fukonde e denki taki dena gadu da akaba dan de kan dusa de wani de kan ki sama-sama sang ego tikan a makti di diabi di tedensi taki okay mak seke de sama wampu mi apende na agoni maku taki nga demokratis fasida de ekiren sama de optu de president dia indeta konde den changala teden saka den soto den tawang nasa ka den saka se ka de ta konde kwa mindi puding den soto den dus ito wala si sama fuki den kaidan san de international mensenrechtenschending dus aan de sama gon tapu en via sefi na ishe ke politik proses wa rempel if we want politik persoon dat sama we takiala ya dan taki tegenstanders kotaki oppositie en de afgelopen jaren de gebruiken ja te onte je ke een partij doe wani gebruiken aan de onte afado leisi staff ya ke politiek partij bij na tafa bij abifu omdat die janya politiek bij abifu taki overing maar unai te ken fu meke toli fala de fu chai kong toch omdat die alweer die jape kultu bakajape saden taki ombikale de lidia in een rechtsstaat de mantaki te desande wo da sama mukisi staff dan asam fu go yang akong enige sansai te waro na taki no een president tu abi desana go so ke fau denki gau taki yo long kisi sama soto sama omdat asem president de abi ala uitvoering de maganya na dat wan taki school tu sudah tidaknya na dus nya zeker president die opdracht naar school toe gaan zoeken voor de conquistering soto dus dat is de moeilijk pisi voor uitvoering van financiën behalve dat die agwa hoger beroep ja Nederland kibi dossier zeker over jaren 80 hierbij kans na 2060 als ik het goed heb ik denk dat de informatie die jape 1 be kan abi more informatie die be kan ju more duidelijkheid aba ahi 8 december sani maar zeide ook toe eke politieke partij fusana konde eke nationale assemblee dat die nooit die actie komt to ja zo voor actie Nederland voor me kede zijn de zo snel als mogelijk vrij let je feit taki akan chino king kong na sampasa vanaf 80 gomiti den december mode want foul sabi dan die 80 besende pesi je taki Nederland tabi wana en aynya piside dat chawang maar ook to pisitoli fu 80 dus ala den
lijn die Nederland jabi. Dan akan deze ook kita ki jabi wan fani ape. Wai beschuldigd na mama zodra you eke konde dat ya wan kibi atoride da atoride da la sama uden kita ki jabi wan sani fukibi. Toch jabi wan toride wan kwaki. Dus waardoor sama na ikaba vertrouwen ik in Nederland. Ik heb van de ACV naar Kaba vertrouwen piside. Niet zeker want sabi sana probleem. Dat ja wang. Dus na denk ik dat je fu a ki die denk ik sama a staff die de lezen. Na denk ik dat jou dat is a kengi in de zin van dat je chaiwan ta situatie. Au giwa situatie akan giwa situatie aan if Nederland abiwana en de san di pasayaso. Dat Nederland CVD aswabe adati neke asande pasa. Man, hij vrij no asa madi abi ana tak December mode Philippines. No, omdat dat PCD sa de ma ala sama aandeel de concurrentie sama bijvoorbeeld awan meneer Boerenveen, Tata, meneer Ritsveld. Ja, lo sama vooral Boerenveen dan ada sama de sama de denki taki de man de geokisi staff. De leisi vrij de man aku tu bakar winsi ade tevreden. Maar kudu bakataki asobide ondo suku asobefende. Dus ja die fude tevreden na piside. Toch? Dus dat want taki de ondo suku. Dus anau tu sama akan cai wanta so tu fire kwa ina tori taki apiside wabe sabi aso dati kwa kina na pu na wasama ina piside. Omdat ben sama de aandeel de duidelijk sade aandeel de sama de leisi staff gide. Ja, atapi si vraag die hem stelt, die zei de politiek staan konde na actie Nederland taki we papa giude sani vrij wang onafhankelijke staat. Tapa mo zei de nooit die meke wa meke stap de. Oké, apisi de ja die leti nu aan tampo ai bakana apisi de ook dus la chete, mi denk altijd actie de actie natuurlijk de vrij na Nederland de wangi want de na wa onafhankelijke staat. Lekker fasana de voedingsserie. Nederland tambo voedingsserie. Dus if de wani de abideri de zijde de taki de wan kibi en baka 60 jali voor stabilisation. Maar 60 jali dan ja so da kan de wa de ja so mo dus a pistori de wa sabi mo se dus denk ik dat ni tampo ai baka na mi denk ni tampo ai baka na pistori na antoli sa abif ko taki oito met apisi de kwaki mse de wani dat je ook dus voor wie se apisi de takia nyasu ook onthoud even dat BV precies en binnen moment we verwacht die een antwoord van voorzitter. Sami denk je jullie omdat je een fractievoorzitter no meneer Briefeld daar komt bakken dus ben samen den parlementair sani me sabi mo fude sabi mo finin dus hij informeer me wel maar als ik die passanda dan me denk ik den seda den lever abivi en de wacht me denk ik maximaal 2 weken zo hij niet 2 weken taki voorzitter van de NASA omdat dat van ja principal tum sia belangrijk tum si fuya Jouw don vertakkingen, ik nationale assemblee, ja volk, en vertegenwoordiger volk. Oké, goed. Verder van je go aan doen. Go met jou verkiezen. Doe, tameke moeite, omdat we die taki sanang, hebben een probleem en jadi zo'n probleem, maar we hebben een belangrijk probleem. Ik zou wel denken zijn naar een leiderschapsprobleem. Dat we een taki fisherman, chaiman, timan vakonde, aan een cultuurprobleem. Dat we een taki afasi fawe chayu seki, ik sana man, sana sama. Toch? Sana een leiderschapsprobleem. Dat we een taki, efi iwani wan konde kwa feshi yan poti feshi manda ino luku faden feshi mai chai den sefi faden se chai den sefi a dosu faden chai den sefi a nyali di makanda efu den nende kaya corruptie efu den de duan corrupsane o kama ma ook tu afasi fa den chai den sefi ke voorbeeldig sama
taki wan taki de dusanya ngari di makande ipeu taki taki apa ya na wan bun voorbeeld die den pikiwan de kwa baka dat zou maar wees je ook te taki doordat hij weer accepteert leiderschap de soort leiderschap de dat we je taki den pikiwan de kwa baka dat de te checken de over het tamai pe fayamang tamang wani politik fu make money de corrupt de sande ko normal wie ik doe taki wabi fu alau go makalek ma wabi fu feti de sande en accident sama fu den taki den sti man de fishi man sa kishi anga de fishi man sa kishi ini sabi sama kishi dat na wan de belangrijke boskopu sa chai maar ook te verhaal de jongen omdat na dio de fishman den team fu de konden de isa ko ya dus dat zou mo tanga boskopu we taki ai nyosu fuang wang ai nyosu fu sama fu le ke sara ya mo tanga dat wan taki wa te sette te no wan ontwikkeling dat mo so taki yeke konde yeke regering abi fu investeer ai misko maar vooral ook klein wausu taki den picking aan een familie den de stabiel voor den kan leveren den bijdrage na al jou zo voorzien dat de kan leveren ja konde dus dat zijn in boskopu zou je natuurlijk economie belangrijk en makkelijk en maar wie nou een massa meeting partij jouw shoot dat je hoor massa meeting omdat die tapa moment de nooit zo de challenge serie maar we zeggen last money we zeggen populariteit van no ayufu sana de aso na populariteit van wij kon koli sama dai sama lom tutaki peu kwa regering aso dugi so du baipa o seka gi omen so men money of gi so men gali of no ya bis goloko makandianga de sama fu herstella economia fu so tutaki de sama before woko maar ook voor de leven den bijdrage naar ontwikkeling verzamelen. Maar is de omheid tegen taki, Gil, Luguno, 2020, apart even Steven Rijmen, volgens mij. Maar doe directe concurrentie, jong. We ervaren zo. Directe concurrentie voor doe na apart even Steven Rijmen. We ervaren zo. Wie wij ervaring zo, wie sabi taki 20 pakom taki doe, abi een ervaring na 20 jaar die bezig. Voor een partij daar is jong kwete, maar een ervaring die abi, bouw een bepaalde achterban op. En I go, en wanneer we voor achterban. Wie sabi taki komen to uit de christelijke gemeenschap. Dat je taki den sama den christenen. En A20 de wan partij zijn de alleen gefocust taki den via geloof den geloof overtuiging de propageerpolitiek. En wie taki wie ego om moraal en ethiek. En maunabi na vanuit dat geloof puur taki na so wie na vanuit kelkie propageer sani. We taki aigo om sanang afosipesi ontwikkeling, maar tenuan taki fawe chayu sevi ngali di makandi, ang samu fawu chayu sevi dan daarover aigo ontwikkeling pusana na afosipesi. Dus wie taki den soort partij de mobilis den CGT, ja die taki man, ko taki fishimang sai taki, maar dati na ala. Yabi fu een bepaalde achterban, yabi fu ook op een veld. En zo mensen maar ik denk dat je op een partij na makkelijk voor het punt op Pampila, maar voor realiseren de resultaten zijn moet realiseren dat die nou zo makkelijk. Dus natuurlijk alles sama de vrij, maar die wie wij zien nou sama ik concurrent, de dusade moet van ik denk taki yabi een rol voor vervullen in een democratisch staan. Avolok moet de giwamang van uitspraak de ko over ayo ik laatste wa. Dus komt hij giwan sani, dat je een persoonlijk sani het taki. Meaning de taki, daarom ja de voorstander voor
keliki wo chai ngo mo fa fu fisherman sande ala de sakanga keliki de fisherman fu an keliki ja nya politik ja pe abicamento ondo you ana igo samen no amifi sama nou de insani maar dat ja mijn mening omdat zij de mitaja na igo sama je chiden zo te taki die taki de je chai schade na a keliki se ja die pesa mai poti die taki je chai gadu tu en je poti de vertrouwen op je dat je niet kan misbruik van situatie en je merk op taki na a voorganger de want chai se so allo voorganger chai de so asanye ko gewa sector terwijl na sector mikal ke family am se ja wan Christen mam tampang ala tu futu adoti necessary pasai rondom ni stabita kita geloof overtuiging de aini sanan ma usa ni belangrijk gini alibi sama ati toch fayati de toch ni sabi sai de mechanic keuze vanuit een bepaalde politiek, vanuit een bepaalde overtuiging dat die bron van die energie van die Libi, als het daar maar met een keuze ook toe. Dus mijn man denkt niet veel te keuze de, maar afvast van alle politieke leiders een misbruik voor a rol die kies ik fisherman voor kelk dat een misbruik zien en dat is nou zo pas dus. Je Chaiwan sanitaki sanai klop helemaal daya hi evangelie kompotitaki wansa ma bedegi so mensa mama no so mensa mama bedeki wama asande na puur fa pikje zo keliki dim sabi mina voorganger ma fa pikje zo dim sabi dan ko taki den so tu taki azo da de potia ni tekst geen bang sonde ja baka banga mamsido baka bang Kaya buya nga verkeerde evangelie. Dus zo sama tijgo om politiek de egi voordeel, de egi belang, dat walo from sani de, dat walo from sani de taki. Alaigo mo de naisha realiteit mo, toch? Dat alasan sa de kan vinden de gado kishe chaikong boei sukufu buya ala de sama verstand. Dus dat is een van de mooie probleem voor mij. En vooral fisherman voor keliki, voor jij a politiek. Omdat zodra je met een mistake, hij raakt aan hele keliki, hij condemnation. Je weet ja, als kusa sama de pe dan keliki man dan kusa taki den kusa doe. Ja? Dus na de eens en vooral ook dan a keliki man de chai kwa fish. Ja, de insanator. Amuna opoti da fosi masa Stephen Alfaisi voorzitter van een politieke partij doen. Ja, ook toen zei je gigantani voor die idee ticketing met contact aan me voor jij aboskopus aan de van maar ook toen de alikima met tijd ook toen dat die het wel eens met de lukuli stawe do ik doe en de musabitaki we achaigo oma sana man astana sama dat ja positive dat ja bifu ontwikkeld score die na fosisani akesen na wan de belangrijk sani omdat die zeker den toesande da ali puya ini pina de kami kan taki erover zijde ni abi op bepaalde positie a maatschappij en door middel van Chico. Na Chico dat hij dan bij de fisherman voor een politieke partij kan doen. Ja? Dus zo zei ook toen ik kwam de kwabaka. Nameke tasanyali taki de mankaiden san de first money is abi toch snap chintori de mautaki meka money snel asan de mantaki 12 day na fusco na fu man of augi man at du fatina di day na du fusco tu altijd je to lashman. Dus dat is een boodschap om de tanden aan te kijken. Oké, dat is jouw boon. Abun, te kan mooi die rego mo fawe. Yes. Dat ben je Stephen Alfaisi, een voorzitter van politieke partij Doe. En dan fika wan stampu boskopu gire yonko abaka. En dan vind ook toe dat
Eigenlijk pastor donk mugwa baka bangi. De wang tuk te gaan man. Arami taki na alfa is taki. Maar ja goed, we gaan maar over abivi die demonstreren ook oppositionele partijen richting a voorzitter voor a nationale assemblee taki de wani abiwa overleg aangaan aba na vonnis voor a persoon Bouterse die de president voor wie konde. Dus binnen 2 weken zodan dit taki de verwachte reactie van voorzitter voor Sabi Pelisi fa a overleg of in de PC en onting en p a overleg ja zo ook kabadati wie o tan volk die ook toe. Voor de bericht die kwam zeggen die alle de politieke leiders bijna ik kan tak de maar abastrevi bedoeling maar aan verschillende strategie. Sami wan actie precies natak if alla den Libanoman pai den gramman kapten nanga basha zodat onaf de afhankelijk voor politieke rovers. Oké, dat is een bericht van mij. Dus ik denk ja, maar ik bedoel dat de Libas heeft een pai den kapten gramman basha van woko die de doen. Ja, dat is als ik bedoel. Ja, nou, ik... Maar habi mi asa dat die ook qua in jouw praktijk famoni bio genereren kan dit door vare kan ding bijvoorbeeld ding de dorpsfondsen dat die bio kan ja dan kan dit. Maar sabi maar na voer na tolifu taki erover want inderdaad we begrijp hoeveel is taki dat je vast Steven taki apis tolifu voorgangers voor Keliki die emeke misbruik voor de positie ubekisi wan bericht ja zo ade die president komoto China taki de samagwa Keliki ne pastor taki den taki jogo teke president en toen bus be konde go teke president TV view mozude oye zuster abi fu gotai gemang taki na pastor sende ding fugwe luchthaven go teke president terwijl hij man jou zo acteert. Dus ja, ik weet niet, maar kan het dat jouw aan model maar iemand bij amoni me kong futaki iemand pai ding sama je do awoko. Dus ik weet niet of adorpskas of of hij wan kai va devine money of na ding te de mai you ding va de mai kai ding de busi voor den dorp. En dat die kan een money genereren daaruit en de kapai. Maar inderdaad, kan hij minder politieke beïnvloeding kan de, ik weet niet. Maar we gaan discussiëren erover. Een mooi punt me vind ik als ik mij zo maken voor bekijk mogelijkheden. Ik weet dat ik nog bel vuren met de overtijd, maar ik kan bel vuren snel, want vuren tak je maar paar monja trek drip. Ik bereiken om mijn bus kon de artiesten de na a track drip de maar je zoekt voor zo'n taki wan piki zo libide en ja muziek tenminste dat die kai vind money voor je muziek dan ik heb me bel vuren snel maar na echte entertainment maar voor no vuren koluku even ook door afvuren dan maar eens even druk maar zo dan kan level even aan afvuren. En vanuit lukt dan, ja. Hallo. MC Vuren, idee live aan die kindaki. Maar orders je arkimi. Oké, de arki, de taki. Mina versie man, arki zo. Nou dat milop, dat ik denk dat ik kan niet druk in hij alikimi niet eens. Nee, ik moet een meeting decideren, maar een paar keer even iemand die dat telefoon van horen. Ja, want ja, een voorbeeldfiguur, no, kan je rijden dat je bel zeker zonder headset, toch? Nee, maar altijd ertussen. Oké. Vuren, trek er een pai, zansana een pai, leg me uit, sampas at idee. Sampas at idee nou, een mijlpaal voor een bedrijf. Dan begin pas, zeg maar, 5 maanden. En de man pai uit alle artiesten hoe begint dat die eerste artiest dat kwam maar voor dalausu of mag krijgen. En jij kan dala de pai de man. Ja. Of sana dala. Nee, Amerikaan dala. En jij kan dala. Oké. Amerikaan dala. En artiest die kwam maar voor dalausu kan prijs. Maar ik ga taki toch? De man ik bekend hoe mijn man kisino.
Ja, dan heb ik een bekend. Maar dat zijn veel leftagi. Kater karma gewoon een screen voor met een goede 400 zoveel. 400 zoveel. 400 zoveel. Jij me? Ah, maar jij, mi dete. 400 zoveel US op een screen voor bij kan zien hoe sa bedrijf dit. Dus dat kater gue dat kini sama algi kater pokok Oké. Fu sana artis, me begrijp dat die boom. Ja, voor sana artis. Dus kater karmara. Ome monya vele 400 US. 400 zoveel US. 400 zoveel US. Oké, die monting. Maar de mangi exact om een views in totaal leveren money de op, no? Ja, de mangi in totaal, maar de more details ook de maar voor associatie de kwape ook toe. Oh, dat is sama ook shiny gongo saboto. Ja, dat is nog geen gongo saboto. Dat is sama se kashi life. Dat die anawa gewoon staan de ja te want ook minister bede, ook de directeur bede, walota hingi man bede. Kamu taki ook de kan van hier ook de taki na la san nim sama mse to gewoon staan. Vooral de bus kon de artist. De bepaalde san chakong ital bo nya ogoe. No man, de man money de omeke utapu ma. Liever ik vind want staan daar vind next. Want YouTube eerlijk gezegd maar dat allemaal de tempo dat ik zo met money YouTube. Ik begrijp hem begel. Ja, me gusta. Ik had dat gezien van, ik had dit te kater como te sapete kater do tirenadi. Begrijp ik dat ook toen na kater waar we daar maar na pe, ja bolu tata artist dat is kisi money ook toe. Kuna track de. Dus dat ja be pe, wa eten be wan drank be ook toe na pe track de. Dus maar baka o meteen man pai uit of a tegen behalen van bepaalde views dan. Je kies money gewoon. Maar begrijp je voor eerst lezen die man doe piki song au popo, maar dit al lezen dan au go piki normaal gewoon. If you want to keep money alamu, de mata ka jayu. Ay gona o me streaming ali. Okay. Begrijp if you ali wa stream be na wa mu kan, ya money ki do be for dog. Martin bisudala. Musuh yo teke money pot tapi ejiri kan ni. So I go alama kisi egi account na fi abedreif. Misalnya demang I go potnya poku. And if egi streaming na pe ala sansi. So best sana una. Sama watu fu oku. Kande fai jate studio oku. Wa sama ke ode oku ala de media. Ada station dat oku. Wow, kaki de se kafardin. Dati de afrakan se kaki demang. Jammer dat hij activist me voor de mafia de Japeto. Maar je bent Japeto. Dus dat is een probleem toch? Nee, dan maak ik niet zelf vraag namens je ook. Oh, oké. Ja. Dus samenwerking in een artist aan de Dorothy. Want jouw phone, ik heb ook zelf dat je mofu. Dala kaparikan. Dat is mijn vraag aan de actie-minister aan de Tamar de Japeto. Oké, dat is een beetje antwoord. Antwoord dat je eerste 5 final. Da opalag de mafu doro fi sta okay na serious business na serious dani dus wa fa opo ayo de onto ya media dus ma fi go sta okay da wa fu ka sa mo sta electoral de Nederland artist ang de kara artist mo bigi pake astrat dati de ma fi en minister taki wa mo ito minister taki ala de artist oto ambassador no ko sa wo ko sa pasande taki ina fu go mo gololo su ko pala sa mo ala de artist sa ponde yang itu pas gue ada main kodai tapi juga tapi Puriano itu mereka juga udah tak apa-apa aja bikin kayak pas sekolah. Maar soms de artiest voelt ze even doen voor moeten. Iya, dat cuma punt ook toe, maar ini tetap karta karali mu sekarang. Ja toch, en in Chai ze wil het doen. En daar heb je itu artis. Ini mah saya elok jape. Dia dua bisa mah preso plato tadi ukuran dah kan. Udah mah tak ini kata rekon. Jadi orang kata rekon. En ada situ bisa kata rekon ini. En alas mah popo naciana jamang. Bagrai. Nah, ibu buskonde artis minister waktu, bisa waktu direktur waktu. Ja, dat is een mooi moment die buskonde. En dan moment ook de maar waktu tak di kata rekon en pikir ukuran dah kata rekon. Dat namanya momentum. Echt, je overhandig aan prijs. Ja, Ibigi mommy. Na leli du gimine me gwa ngalangan. Besa abede afu moment. Ja man, ni lobe. Papu sana artist. Besa mi wanta ki ngare prado yung puwang. Go for ni mapiki sana nato. Sabi nekala iku kasaki iyo nya king. Sabi dati na mo moment son nekemi nato.
Oké, goed. Miren kita dan usabi voldoende overwijs de samagwatama ini gongo saboto dat ik mo over eerste uitbetaling voor trekdrip en more informatie. Zeker wel, want de interview minister, dus dan China, de interview kater. Dus uitstap voor de samagoluku en dus uitstap voor de samachie, dat kater taki en ook uitstap voor de minister, dus zou de artiest. Dus de artiest kan niet de laatste lekin gana sidu barak eta dilo sponsor ida apa jadi mereka dia sponsor di sini waktu itu Vira of firma picking artiesten de aangesloten attract-drip afu. Oké, no funo de echt want niet mag jij elegil niet nou afu de echte masa de mai taki fira de artiest so mereka fu aspara afu de artiest aja. Kaya misal ko sa ni kanto ako waktu de maboy sura sa mi de fara fira yon de charati gaskoro sabi war pa misal ko tak okay sido na de mau pati de madi sakal itu asani mano de made group de sa pera de ko rak eerste launch o psycho o ta patrek de so ta psycho puga full ta patrek de dia sa mo kapene ali de ma pa tapi na mala ko ta ko ay ta festival de group de sa studio ako kita patrek grip wala tatama dus ala de siri ko no de maulanga wana ook tugo ay de siri en ook to ala organisasi sa organiseren wasani de mau suku pelangana go ook to ke organisasi samenwerking partner dus dat pas afwachten de sana man. Oké. Goed dan, hoe jij dat die vuren dan, wat ik ga dan infosie dan, we volgen gongo saboto tama. Ja, gongo saboto tama, vooral de sana, vooral de sama stap de sana artist die ik waardeer. Dat is tama zeker. Oké, goed. Aboom Power, rij veilig. Zeker wel. Oké, yes. Ja. Goed, dat die bij de MC Vuren. Die ubetakange even over Trackdrip eerste betaling. Dat is een streaming app. Pe de man stream muziek, video en omentasani. Dus aan vertellen zo een beetje taki kater karma. Na maar die kiesie amoho. Kiesie het meest. Kiesie $400 voor Saresa stream de afgelopen 4 tot 5 maanden. En natuurlijk ding opzetten voort een model ja zo. En natuurlijk een CV volging. Dus vuren, ik entertainment man gita ja belangrijk dat de artiesten sluiten aan voor verdienen een pikisani. In plaats de man taki in plaats de leegjana daar moet je vinden een pikisani voor je. Dus maar goed dan wabi dati minabi. Even zien, mino denk ik dat bijzonder samo, ja, alata zijn hoofdika gitama want we zijn ver over tijd, dus we sluiten af. Dan mag jij een herhaling aan TV tussen 11 en 12, 20.4 en tama bakat na daudia so live bakat op radio om 1 uur. En even aansande, ik kan bericht toe even 8925148. Of 8788547. Dis bere Kentucky ang bagilita po na turewo ko 10 December 2019. Dus daarmee groet u. Heb je een mooi sweet idee gewoon van ja en controle zevi en zo lobby no de 2. Alleen kan je voorzichtig en ja verkeer en zo holi rekenen aan de voetgangers die waka dat die inonati den sama. Ja, dit allemaal aan een nieuwe aflevering. Vai, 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 vai,